Ega see on väga raske töö ja suur vastutus on esiteks sellepärast, et nagu maalia, ma ikkagi olen kindel selles osas, et ma ikkagi töödega maalin. Et nad peavad olema siis kas, kus on aktsendid, kus on rahulikumad kohad. Et ja siis peale selle ka ma teen groteski konflikti, et need asjad oleks vaadatavalt nagu eraldi. Et kui sa paned teise töö teise kõrvale, siis kui nad väga sarnased paned, siis nad hakkavad üksteist unustama või uinutama. Aga natuke väikene sellukene vastuolu sisse tuua, siis viires ja portree seal ja siis selline kaasiauto või apnikupalloonid, mis seal siis on, LNG kaas vist. Et see siin kõrvuti, et need viires ütles küll, et kuidas sa niimoodi tegid. Aga ta siis antud juhul siin töötab lihtsalt sellepärast, et viires oli suur kuju ja Valve Jaanov samuti. Et nende portree on väga hästi tehtud ka. Nad on nagu päris elusalt kohe siin piltidel. Alguses ma mõtlesin kohe, et seda graafikat oleks veidi rohkem olnud. Ma arvasin, et on rohkem, aga graafikud kiusamisega ma jään natuke jänni. Meil on väga palju häid graafikuid, aga selles mõttes foto osa on ka, nii et me saime teha ühe sellise graafikamoodi ruumi alla, mustruum. Ja siis nagu siin see suur saal siin ikka on, et ta on olnud alati maalide ja Tartus oli ikkagi juba Palasest pihta esimene maalikool ikkagi Senfist rääkimata. Et siis ma mõtlesin, et ikkagi jääb selline fundamentaalne meie maali totaalsus siia ülesse. Nendesse saalidesse ja need töid oli ka nii suuri ja nii palju, et nad ikkagi kantsid selle asja ilusti välja, et nende on õigustatult siin. Et jah, ma kasutasin sellist maalitehnikat. Ja siis alla ma panin sellepärast need graafilised asjad, et seal oli see autokapot maru vahva, siis oli Alekseeva suur töö, et mis aknast paistab, et siis samal ajal tegeleda natuke kunstipedagoogikaga, et meelitada mööda sõitvaid või mööda kõndivaid inimesi teatrisse tulles või minnes. Paistavad ju kohe tööd aknast ära, et siis saavad kohe tulla ka uudissimutsema siia rottu. Ma usun, et näitus on tõeliselt väärikas ja hästi tehtud ja kas ta nüüd kõige paremat välja jõuab, või aasta näitustest, aga ikkagi päris hea on, nii palju kui ma olen kuulnud just, kes on siit just tallinlased praegu läbi käinud. Et ta on huvitav, see Tartu näitus on huvitav selles mõttes, et ta on natukene sellise, ma juba promenadi viies rääkisin Vaba Akadeemiatest Prantsusmaal, kui impressioniste lükati igalt poolt tagasi, et siis siin on siis näha ka seda natukene samalaadse Vaba Akadeemia. Suht palju on, et kui Peeter küsib, et kas oleks jüri veel rangema pidanud tegema, no muidugi mul on ideaalne kujundada, kui ma saan kõik tööd panna ühte ritta. Ja töö ja sein peaaegu, et pool meetrit vahet igal tööl, aga seda antud juhul ruumid ei võimalda. Aga samas on ka ta tõesti pedagoogiline, et siin on näha kohe selle kõrvutamise kaudu, kuidas järgmine kord paremini teha. Vaataja jaoks on ta just väga hea sellepärast, et esiteks vaatamata üle kuhjatusele on siia iga üks leiab midagi. Et öeldakse, kui terve näituse kohta ühe töö, mis on eurekas sulle tekitanud, siis on näitus korda läinud.